Oke, kita masuk ke Kuli. Hari ini ada kuliah apa? Pagi. Kuliah pagi. Pagi. Jam 8. Mencarimu sejauh mana. Merasa denganmu kasihku. Ya di sana. Oke, ada yang olahraga. Lipat. Mencari doakanlah. Semoga Oke, kita menuju Jakarta. Jalan malah pelan. Ah, sebelah kanan malah. Ya. Pohon-pohonan. Lurus, lurus. Apa? Rokok, rokok. Di rokok gua ada goceng nih. Ya, Lu nggak ada? Nggak ada duit gua buat Ya. ntar. Nah, sore. Kalau ngerokok gua bisa. Bisa beli. Pagi udah beli sebungkus malah saya. Hah? Ikas sebungkus. Oh ada. Habis. 32. Ya, aduh, kurang ini ada goceng. Nah, bisa ngerokok tapi nggak bisa makan gimana? Mendingan makan. Paling lemburan udah keluar tuh. Jadi kan. Pak. Di bensin, di rokok, tadi beli makanan, nasi uduk. Ya tinggal goceng juga, tahu ya. Saya nggak malam jauh, sing, sing, sing. Ya, ini tempat tukar botol dah dapat 2 poin. Sekian botol, yes, ya poin. Ini tenaga dari air. Geprek gitu, ada nggak? Kunci jadi biar nggak gerak. Hah? Ada nggak kuncinya? Itu kan ketinggian, tinggi berapa gitu. Langsung sambung. Sambung.